Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijjar hóbor ibá beci hótara hóbor óibo. Kiyólla hoilé ibá aijja Israel torfóttu beca beci Gazar mazé hámla goijjé. Inor báiyain añí onorare furafuri bidiyó dahím. Mone hoilé añár cenel dilet ói zagói. Israele zendilla zendilla hámla goijjé báiyain, añár muúntu zedún bidiyó ókkol aiccé onorare sóbut só. Elek ottú fighter jet loi hámla goré de, inottú tub loiyóre hámla goijjé de, in foijjonto fottí uggúa bidiyó onorár muúntu aijja solaiyum. Aijja onorare foila cúruttu hoóidde añár bidiyó ibáre share gorí onorá support gorí zaiba. Añí onorare fottín last ottu share goríbolla aijja cúruttu hoóidde. Foila cúruttu onorare añí onorare bidiyó diyum de Israelor torfóttu báiyain aijja hondilla goríyore hámla goijjé, añí onorare yá bade manúic hodún moijjé, onorare last ottu bekkún total hoiyum. Toi báiyain onorare aijja foila cúruttu bidiyó zibá daháiyum óilde, íba óilde onorá só Israelor torfóttu hottór hámla goijjé, foila cúruttu alok alok beca beci bidiyó asé, onorá foila cúru uggúa só. هاي، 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 هاي. هاي. طب ارجع، ارجع، ارجع. Toi báiyain dhoóñr dhoóñr misail lói hámla goijjé, direct thíki thíki target gorí endilla bidiyó sai onorá yá só, direct fighter jetor uottú direct hámla gorí de endilla bidiyó onorá uggúa só. Toi báiyain añí onorare areggúa bidiyó daháiyum de, onorá dekkó de ibá dhoil, kintu ibá báiyain ekku fúañti hó zagar mazé Israelor torfóttu hámla goijjé de endilla target gorí gorí lattát mazé hámla gorí táikke báiyain endilla areggúa bidiyó sai onorare hoóidde aijja sirif bidiyó bile sóbut ókkol añí onorare dim, last ot ere detail hoiyum báiyain, beci lamba no bidiyó, bidiyó gorí hámaká share gorí. Toi báiyain endilla gorí hámla gorédde gorér, onorá só aró muúntu hondilla bidiyó ókkol. Onorá bidiyó mazé só Israel ziín ki asé báiyain onorá bánga bánga gór asé. Endilla hámla gorí dóngco gorí félai de gór ókkol asé. Inor uore báiyain onorá só main bum ókkol buwá goré lattát mazé endilla ókkol de tinnán sairgán fañssán endilla gór ókkol urai félai de onorá dekkó de. Bidiyó Israel torfóttu zendilla fare endilla báiyain zulum ókkol gorát asé, endilla gór duar ókkol bángat asé foijjonto asé. Onorá hondilla gorí hámla gorí de bidiyó dekkó ar bánga bánga gór asé inore bángi félai de Israel torfóttu bum ókkol lagailé, main bum ókkol bisai bisai ekkuare fúañti ekkuare fañssán sóan gór ókkol Israel torfóttu endilla urai félai de. Toi báiyain sirif Gaza mazé eddin zulum in solér de no, Israelor torfóttun West Bank or mazé báiyain onorá só aicó foijjonto gór ókkol bángat asé. West Bank or mazé yó aicó foijjonto manúic ókkolor gór tún alai de gór ókkol bángat asé, onorá bidiyó só gór ókkol aicó foijjonto bángir de endilla bidiyó. Tobe sirif iín no, Israelor army, military, IDF, air force, fanir tú asé de une navy force ókkole zulum gorédde no bái. Israelor ziín public settler ókkol asé, haiwan ókkol asé, settler haiwan ziín asé, iín óiye beca beci zulum ókkol goré Folostinor West Bank or manúic ókkolor gór ókkolore bángi bángi bái, tará rasta ókkolore bángi bángi tará endilla check post ókkol banadde bái, endilla media ókkol zun endilla cover gorédde asé, media ókkolore ocanti gorér. Onora video bi só, sobut óiye. Aijjar bái iín video bi. عشرات المستوطنين يقومون ببناء بؤرة استيطانية جديدة في تجمع مغاير بدير شرق مدينة رام الله. تقابوا، אל تقابوا، אל تقابوا. אנחנו מתקשרים, אל תقابوا. شو معنى؟ אל תתקרב לו. Te bái, dekkó né, Yuhudi ókkolor haiwani giri hondilla, Folostinor manúic ókkolor elaka zaire elaka inor gura bángi óre endilla media ókkole ziín cover goré, inore ocanti gorédde onora só. Yá baade tará to bángi báñgi baade tará kuare ere boi hána fina hár, mani Folostini manúic ókkolore ehón IDF ókkolor torfóttu zulum gorédde no bái. Yuhudi ókkol onora zun dekór, Yuhudi noile public, itará bái hátiyar di, itará sorkar ókkole sirif Folostini Gazzar manúic ókkolore, West Bank or manúic ókkolore sirif ocanti goríbolla, zulum goríbolla buli bec kom óile át theng sebe guli mari de félai itará. Te bái boire hána hádde no dekór aró. Te bái ziín operation solaiye Gazzar mazé, e Gazzar operation solaiye de inor mazé Israel torfóttu nize bade hoiyé de, onora Hamasor commander zibá dekór, ibáre maijjé hoiyére, mari félaiye hoiyére hoiyé, ar ibár bouwore de ibár fuare kidnap gorí loi giyé hoiyére bái, endilla report or mazé muúntu lok fa giyé, Israeli report or mazé lok fa giyé, ibáre ar endilla ibár bou de ibár fuare kidnap goijjé, ibáre mari félaiye hoiyére, endilla lok fa giyé. Israel torfóttu onora dekkó hondilla aijja dinor mazé hondilla gorí hamla goijjé bái. Toi bái, añí onorare hoilam de, onorattú monot táibo, Israel torfóttu specially ehón beca beci hamla goribo hoiyére hoiyé, specially íba ehón cúru gorí de félaiye hoiyére report muúntu aiccé. Toi zibá aijja cúru gorí diyé de bái, ene specially zibá ehón beca beci hamla ókkol goré, íbar zoriya aijja manúic edún hamla goijjé, ar edún manúic hodún mara giyé bái, añí report or mazé, ehón report or mazé bái total manúic no uçé, kiyólla hoilé Israel torfóttu lattat beca beci hamla ókkol goijjé, onora Allah basai rakíle hailla total añí aijjar morar total hailla hoi faijjum bái. Aijja kintu kessú report or mazé lok fa giyé 300 or uore manúic sirif aijja ek dinor mazé mara giyé hoiyére bái lok fa giyé 300 or uore. Toi bái, asóle total report zodi mazé officially lok no fai, onorare no hoi. Toi bái, onora só report iyanor mazé hoódde specially tará torfóttu ehón ground operation cúru gorí félaiye bái, iyan ki asé Khan Yunis, mane southern elaka asé Khan Yunisor, e elaka iyanor mazé bái cúru gorí félaiye, en hoiyére hoiyé bái. Te Israel torfóttu ehón bái beca beci zulum ókkol gorér, ehón abar noiya gorí ba noiya hamla ókkol gorá cúru goijjé de. Toi bái, arekka journalist ókkol ziín Israel torfóttu beca beci hamla gorí mari félaiye de journalist asé bái, tará total report aiccé de só onora, illa 219 zonor uore lóti illa Folostinor journalist mara giyé Israelor hamlar zoriya. Total report Israel torfóttu onorare hailla hoiyé, illa ho macor mazé bái, sirif 19 macor mazé, 19 mac ere Gaza mazé hamla sola de, 19 macor mazé 219 zon mara giyé de bái. Illa fura duniyar mazé ettót lorai óiye de, World War One, World War Two solle de bái, inor mazé de endilla journalist mara no za bái. Afghanistan war or mazé de illa 20-50 zon mara giyé de bái. Te endilla mara giyé de. Aijja Gaza mazé bái, sirif ho macor mazé bái, sirif aiccé 2 bosór de no fura, 19 macor bútore 219 zon reporter mara giyé bái. Onora keén lorair mazé hondilla hótornak soler só, onora hailla ekku hamlar mazé, Israel torfóttu lattat hamla goijjé de hailla bái, fañs zon lóti mara giyé, haillar hóbor tui onora no só de, haillar hóbor bazare saiba buli aca gorí. Toi bái, añí onorar hóbor iyan hoiyóre furai di félai. Toi bái, hás gorí zibá ki asé, Afganistanor foreign minister asé, íba Iranor mazé giyé, Iranor mazé giyé de giyé bái, foreign minister dola no óiye Iranor. Foreign minister dola óar hotá fela direct president dola óiye bái Iranor. President dola óiye. Toi bái, ekkán beci dhoóñr kúcir hóbor, tará dui decor ekkán bála rista soler. Toi bái, ei ziyán onora sóbi dekór, ei sóbi iyan dekí onorattún kúci lage, añáttún kúci lage, kintu bái, ei sóbi iyan dekí illa western country ókkol ziín asé, endilla hás gorí Israel, America, endilla European country ókkol, tará torfóttu feçor mazé ocánti goríbo. Buzó né bái, añárattú kúci lagibo. Toi endilla na, toi zenobok bái, kintu Iranor nuclear or babote kessú hotá hoiyó na onorare ek minit. Iranor nuclear or babote bái hotá ziín cúndor cúndor gorí soler hoité hoité, soler hoité hoité bái ehón beci betal ói giyé. Kiyólla betal ói giyé hoilé bái, Americar torfóttu foila hoiyé de Irane mane zorurot lade edin uranium rakí faribo, uranium hoilé ziín loi nuclear bana. Uranium edin rakí faribo hoi deal goríbolla kucíc goijjíl, kintu bái ehón Americar torfóttu endilla ze Irane hoilé thík asé, añára zodi zorurot lage edin uranium añára rakí táki, mane zorurot lage mane endilla uranium loi bái karun ókkol banai fari, karun banaibolla buli, light zolaibolla. Toi bái ehón Donald Trump or torfóttu hoódde bóle bái, ek fúra dó tuáñra 1 gram uddá uranium rakí no faribá, bekkín de fela foribó, en hoiré hoór. En hoiré hoór mottó Iranor torfóttu dó tui, tuáñra tui ki goró, mane dhelor hélaf hotá ókkol hoór, ei hísafe añára ki gorí no faijjum, dhel bilkúl gorí no faijjum. Endilla óile dhel no óibo, en hoiré bái, en hoiyé endilla añár halot beci beta lage, dhel bilkúl no bonibó, en hoódde óile. Etolla bóli ehón yíanor halot mamela beci betal ói aiccé, kiyólla hoilé Donald Trump e zendilla foila hoiyé endilla ehón no raké de yíanolla bóli. Te ibá aijjar hóbor óilde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora video gán share gorí bóli acá gorí. Te aijja onora hodin sóbole video dahái, ei video gán mumkin aró zadde óile bái, ei Israel de Folostinor sóbut mumkin aró aibo. Te bái añí aijja video, edún video dahái de, añí yar age honottu video endilla no dahái, onora hoi faro añár video latta sai aidde bái beci asé, tara hoi faro añí hodún video endilla dahái de. Te bái aijja video gán share gorí support gorí zaiba, aijjar hóbor óilde.